Chingsang lakpadu tapna phamungdagi kumthavaga kangkharumda khik nokpagi khonjel ama taraklami mahak karishuna chungdana thongnau singdu lonchen navalaknai thongnau lonchen baloirakpada kagi maidusu amuk mut amuk ngan tawrei kadawruba jarone maisina amuk charak ching nerisina saita laima manipur mai vip mai haido si oira male wadu hairingai maidu khangmon mutkre amamba aduda chingsang lakpasu phone du mama duna flashlight tu thali hek flashlight tu thangatbaga mamai du phamulomda onshin matam sida ikhang khanghaudana mamai nakana mama hanna prikpik shawduna nakan amana thangni yan kibagi mami suta duna ike ngaktana masa pomba yomna masamana ifa faduna phibam kairavi lupi ama leptuna lerambadu ubda khangprek khangna makutta pairamba phone du laimaida khangtha thadaki phibam kairavi nupi tudi khik launa hainata moongda mangonda onsinduna noksilai masadu kibaga kaika amamba marak aduda ima haina lauduna hotana magi kadagi chenthorei dolan ki stair kafam adudasu hojiki nupi du amuk leptuna lerami lawai gi shamdu chap chap yumkhre honliva sordu lepkibugum pakhatpa akiva kayana masadu yomduna tapna tapna laimaida lekthaduna tutharei achoba namu gyan tarbo chingsang lakpa tabli mamitu pangthorei mapa mama amadi manau nupa makoi pulap magi kadal irami kagi akoi vidusu pungan ngalamle tharik thana achoba kaithori nang buna sado chingsang lakpa tamna hugatuna fami hoji ngahaki thodoktu manglan oiravoi khara ningsinglabasu mama bu ufta amuksu kaukrabom tawi chingsang lakpa tapna ima matau karna ibusida noina kamaina yairem vana waina sat khumlei tachona laruga chenthorokpaduda aisu tumdagi torambani kedobu yaru jano na thorokpadadi leimai sida sallaga ta lerame chingsang lakpana ima tharik thana hayune ima hojing hayaki oina aigi manakta kanamta leramdabra karinone masina ngangi sibo sanjoina achoba thenge tomna butawrose hayeng phajana ipaga wari tawsi tharikha ikoi su pothana butawrosi pungse yengo tharikthana hoi moi papung amu macha thombaduda onchinduna pungu macha ngasidi nang nayambaga tuminaroko yairembadu suklaga hoi asumna tharikhthaga chawbasu thokre machin manawani du tumdoigi sem sari chingsang lakpadi hanjin manau nupada hangli no na thorakpada aiki nakta nupi ama leramda driver yairembana tacho yam taning de hanjin sum hanglai kanam leramdi hai matada ho bu nupi ama ne marai sang tung toga lerame chingsang lakpana ha aseng mukki lerambra mamai nakanama hanna priprik sobraba iga teibraba mamai du thangma misu tabraba yairembadu mayambadi yenglaga haifet nokli aduga muksu khali magi babna oiramgani haiduna tacho ayam tumninge tuga chapa hinada buado tumam daisida palanu nakan amada masadu cheptuna yairembasu tumkhre ahing duma chingsang lakpa tumthaba yaramde mamitta housing haki thodok singadu sangsang utuna ta leiri amuksu kijabasu porakli amuksu wakal chingnana chamamna bafoi chahi amagi mamangi fibamdo hanagum hanjilaklabra mathangi ayukne sumangda thariwa ligi chokriduda famduna
Sanjoisu ngasigi newspaper do yengli. Hare hare. Laivak sidi laivak mata ama tawridana. Micham ama kaptuna halamle. Mauna hama mayum da thokibudagi hanjilaktre. Asiba chang oina fangle. Nakandagi Mui pabong cha lejere. Thamo thamo. Tharik tha chadu table mathak tuda thamduna nakan amada masu phamtharaktuna wa hairakli. Kari kari bu yaugene ngasi pauchi duta. Sanjoina misi minana khulangang kawe haidune. Tharik thana aikhoi lebak sida nonggi misi hutradi yatraba jala. Khangdre bikrava khujil mamai mukta chawwa lamsida nongmugi thokliba crime mayamase khallubada o khunga he kapningi haibituni ado moi babu kaidore mama lehongbugi wafamsi kamdou shaibano hoi ahal masin budi yanari haibu lehongbugi matam ama lepagane atabi ama khangdabase makhoi nupi mayum nasu kaya nungaiti hairine hana ibe magiga ibungogiga mama ani tawragane panji achowa mada kuthido yengthokpiro adugi matung tapna ingna tawsida hathu su nuaite mathakta mayamba masu leibu kobonina hoi aishu asum du paw haige Tharik thaga sanjoika wari watai tawringai machanupa ahal chingsang lakpasu thabak chetkadabagi loisinba loiduna thoraklami Tharik thana nang chalake hai bro chak na kamdouba chingsang lakpana chalage thabak mafam do oina charurage mama ki manakta changshinduna manam namhalli Sanjoina thobal dara natraga kadai dano thabak mafam hari base chingsang lakpana thobal dane pamu ado pung thengdradi ipa ga wari amani tausi chingsang lakpa mama gi nakanda leriwa chokri amada masu changsilak phami thabak tu thurabasu mapana wari sasi haiwa asinadi magidi arubi oikre Sanjoina thobal gi nanga hujik paiminariwa ramanadadu karam tawri adum nungairiwa natra chingsang lakpana babunga madugi midu mabu isep sepida thabuk tominaba kaya nungaite hoi hanabudi yamna nungai loinaringai yanaringai matamgi Sanjoidu pisum naksinaraga hojikna kaidoraba chingsang lakpa makha tarei tawfam khangdaduna lerambadagi aiga punna thengnaduna punna tawminare thabakse adagi khara chawthorakpada magi mingase mayamsina khara khangnarakpa sida maral nai pamaene achaw asang khara loinarakpadagi mi masa khanglaktre sembirakpa puthokpirakpa ibudi hundana ngangi hanadi aiga loinaramba marak amada loibine mana ise thagatana aduga hojikna ma masa khara chawkhalakpadagi wagase chaw ngangi tawminariba thabakse ma mathanta pamaene purami makhalamane selgida kallige hodok minarpa aibu kawkhre wagase chaw ngangida mayam mamangda aigase hundanaba Sanjoina adugumba midudi toktho tawminaba thabakta mabuk sepaba paisada kalaklaba khara khajik mingase miyamna khangnarakpada wajaw ngangladine toktho usinga ipana yai Tharik thana kari mapa machani ge chaphek manari sibo achoba mina nungairoi daba thabak tawnu mina hawrai haiduna nangsu hawrunu tumina adumak marai tho tawi mal khangdaba miya mamangda buthokpiraga paisada leikiba midune magi sumatam lakini icha sidi nangna dalalunu hoima adu yade haiba madi khangan badi faidana matugi wakhaldu lainuni nangbo Sanjoina yare to mama chalo nangi thabak to thengamani asumna chingsang lakpasu thabak chatkre nungthilgi matamni thabak ama loina loisinava loiramduna
चिंशांग लाक्पा माइबा तोमचौ होइदा लाअमी मंगोलगी जुरी ताफम अदुदा लेप्तुना इमुंगदा ममाइदु ओनसिंदुना कोइकौ कौवी इपो इपो अमु थोकपिरो नसु लाक्सरी इपो इमुंगदगी मियाई चलवा अहल अमखक सोनली माली थोरकली चिंशांग लापो उबदा माइबा तोमचौदु मसादा कइनोमा फावी मतम कुइरबगी तुंगदा फाउखिबा इहुलनी ngasi amuk फाउरकलिबसी हाइमा लाक्पा नंग ओइरे काखलो काखलो चिंशांग लाक्पा खुंगुब लौथोकलगा मथक्ता काखलाई तुमचौना मोरा अमा थादुना फमहली अदुगा माना फामेलदा थारिब फक अदुदा फमलमी इसुदे उदब कुइरेने कैदौरे ngasi खंखंगौदना अमुक नपुगी ननाक्ता लाक्लिबा चिंशांग लाक्पना इपो नसुबु ओइजब थिबा मिनि हाइनदी खनबिनो आई इसासे हंदक नोंनि सिदा कैदोम इथोक तोवे तोमचौ चिंशांग लाक्पगी वादु बाप ताई चिंशांग लाक्पा वादु मखा तादुना मसिबु करिनो इपो आइबु चममनरे तोमचौना लाक्पा मतम वाले खंगो करिसु तौरोइने इपो लोइना खंगी कदाय नहान वाई आइने सिबिखिबा जंत्र अदु लौथोरो इपु येंगे पाम्बोमदा सिरिफा जंत्रदु चिंशांग लाक्पना लौथोकलगा तोमचौदा पी माइबा तोमचौ अफाबु माइबा अमनी माबु खंगदबा कनासु लेते हैबदगी हैरबा अमाइबनी ममित अनिदु खुजिंदुना मुन्ने यिंगदुना हैरई लाक्पा नपुना नेको था तरुक सुबदा इपुगी नाक्ता अमुक्ता लाखो हाइना हन्ना हाइखिबदो चिंशांग लाक्पना इपो आई इपुगी नाक्ता लाक्पा नुमितुदा खंगहौदना एक्सीडेंट अमा थोक्तना आईसीयूदा मतम सांग लेउरे फरकपगा इपुगी नाक्ता चटकेदि खले अदुबु मतमना पोरकपा अहोंबना अदुमक काउक्रे हबदुनी तुमचौना नंगी जंत्रसी मतम हेले इपु अमा पीगे हौजिक नंग ngahak tangai ko चिंशांग लाक्पना होय इपु तोमचौ मखुना सौदुना तमना होगलगा इमुंगदा चंखे चिंशांग लाक्पसु तोमचौबु ngaइबो ओइना तोमचौगी इंखोलगी अकोइबसिंगदु येंगी माइबा तोमचौसी युम असिदा मथंता लei मागिनि हाइबदा सागैना तै कनामता हन्ने येंगबदा लेते नुपिसु थीद्रिबा अहलनि मासी युम असिगी अकोइबसी सेंबिदबगी इसोंग सोंगी नापी सिंगना पिक्तकना इगी युमसादा लेबा युम असि ओंथोंगनबदि इंग इंग लाउना पोथाबगुंबदा शांति फंगना नुंगाई तौरिगुमसुंग लेरिबा युमसा कैसा असि माइबा तोमचौगी सिनफम असिगी हाइरुरदि इहे हैनदबा हंगोइबा पोकपा हाइबदो अमुक ओइ तोमचौना इमुंगदगी करी करी लाइगी पोटलम चैरम खरा पुथोरक्तुना चिंशांग लाक्पगी मांगदा थमलमी खुदक अदुदा अकनबा लेवा मही हापतुना चिंशांग लाक्पगी जंत्रामा सादुना सिजिनबिरेई अकुप्पा वारोलदी नाखै सेंगना तोमचौ मसाना खंगलबसु चिंशांग लाक्पगी मफमददी हाइरमदे तुंगदा करिगुंबा खरदी थोकनी निंगी अदुबु तुमिना लेसिली पांगबा याबा मतेंग पांगे खले तौबतबु मथंता अहिंग इचि खुलकपदा पूजा अमा पांथोकदौरे कना खंगहंदना चिंशांग लाक्पना दक्षिणा ओइ कै ओइ 8,000 लौथोक्तुना माइबा तोमचौदा कलमी अदुगा मासु हराव हराव चटख्रे चिंशांग लाक्पना चटखेब माइकैदु मुन्ना येंगदुना तोमचौ लेहवी अदुबु महाकि मतुंगदा अमुबा अमखकना इनदुना चटली जंत्र अदु यावबना करिसु तौबदि ngamloi तोमचौदु अहिंग इचि खुलकपा ngaibada awaba ma oire hore numidang ahinga lai khudamna vaiduna maiva तोमचौ kari kari mapon machaina chingba shillangi thoramda changadaba makai ngalingai dagi hona langsili lai khoiramgadoriba si irai laina chumnagi khoiramgadaba nati leibaki khoyum mitam ama saduna thamli चिंशांग लाक्पसु खरा थेंगलपना मयुम यौरई
Tharik Thana Nang halabo Hoi ma Chango chango ai kopi pukhalake Tharik Thana Sandhya gi arti kannava sem sari badu chingchang lakpa second khara yenglamduna gam gam imung da changki room gi thongdu hek hangbuga manung da hochili firon kari kara amato hongdana phamung mathak tu da longna tai asumna matamdi khamba yadana sumsum hojin khibana numidangi chakcha toklo matungda tumnaba matam oirakle ngasidi chingchang lakpa nganna masadu tumningba puraktuna hek tumthawaga mamitta maseng marangum urai ningdol ye vishamlangna malang fiji humaibana haina humna thekka thek nauka nau tawdana leisha tamli koirauna vimisna aniduna tathat momon noklaga chingchang lakpa yenglei khudak asida nupidubu urubada chingchang lakpa khangna lauduna phukhawgali Laija Somda maiva tumchau lai ki potlam cheiram singdu loina sinlangba loiduna lai khurumnava sem sare leivak sava mitam aduda angangba sindurna sangna chingkhali chengmaru ahum maital asuba yam kari kara tawduna mitam adubu chaisili manaktasu maijaw ama haudun leirivani mami animak jejet oisinduna machinda soli lairon tilon khara khairam livelai adu kaya kanava ifang fangde karimata samil fangde maiva tomchau fanakana laidu khurum livadu mai faknaba mahiya nav hona jai adu pumnamak aremata aduna tokle masadu khoirang khoisaunabana pik thalle lai ki polam chairam singdu sauna maijau dugi manungda loina langsinki mafi kanduna sauna mapan thorei he fajana haina tanava yana si haivani magumba amana aingondaga su singnaba sari mamang kayadano mana mai thiva nangkiwa yumaduki maningthong sumang sinba thungi koiche chatliwa karigumba pot ama thirivani amamba aduda lantern duga tawduna kaigi makhadagi machil tumlava long ama leiriva du ubada madu paikhallaga gam imungna changki lukhumda long adu machinna mathakta yumkhatuna thami tumlamdai matik adu amaivagi sinfam ama pairivanina lairon tilon sonduna tumnaba sem sari nongalamdai ki uche koya kayana nil khongba matamni pura oina nganbu makti oidri khara mamli chingchang lakpadi nakhoduna ningaidana tumli magi kadu mi mana langbugum kaigum manil ngaktana thalli amuksu kangkharumdana ki launa kanagumba amana noklukli makol singdu chingchang lakpa karimata taramde tacho mitpanguse huguluba tacho thongalda tacho unagena ngaile hore nupi amana se hugulo subliva fejuktu haidorei chingchang lakpa oidum tauna masadu yamna tanna hairei bungoza kaino yerembana thongalda nupi amana ne tacho unani haidana ngaile ho heba chingchang lakpana kanano karigini haige yerembana adudi aisu khangde ado hogolose chingchang lakpa tanna hagutuna phamungdagi kumtharei nangna karai thokpoda muk thengna raiba yerembana walking thobane ada thongal leple rame aisu changsilaga hangbane ada tachogu unani na ngairene haire chingchang lakpadu mamitu hairab noiraga pung yengi ahum khara helamle chingchang lakpana law ibani those khara sumamlam gini mapanda yerembadu khumlakte chingchang lakpa slipper du tonglaga mang thana lai yerim basu tabli inari chingchang lakpa sumlakpada manang nupagi ka yorukpada chaplepi karigumba haugatpa oirabadi thongsi sabak phaklaga
थंबनी अदुबो ngasidi lolak leirami karisu khanjiluba tawtuna prapra makhada kumtharaktuna yumjau gi thongtu hanglaga thurai masadu karimata na chungba nate ifak fakchina apunava amana puduna chatlibani magi thokpa wasungangli hedemvadi hoimai haidana mayambagi matungda adumak inei getu hanglaga thorakpa matamdadi mapanda kanasu leiramde चिंचांग लापा अकोई वादुबो को यंगी कोइनो कनासु लेतना अमतबु दिने इमम ममे बोचा काइनो नुपिदो वादु हाइना तुंगलोमदो ओंथोरई अदुबो खंप्रे हे खंगी हुजुक्ता मनाउ पायरेमबगी सक्तमदु ओनलमले तमथिरवा फिबम काइरवी नुपी अमगी सक्तम गुमना मुन्ना चादोबो मखै येंगदुन लेरमी चिंचांग लापा मसादो खंप्रे खंगना तुम खंगन हल्ली अदुबो खोंफम चाहौदबा हाइगद्रा नुंग अमदा येसिंदुना तुसिली फिबम काइरवी नुपी अदु चिंचांग लापना उख्रगुम सुतवी मुन्न यंगचिन बसुंगमदा ममित्तु जेजेट ओइसिंदुना लाउरुगा खांगी इमा नंग कनानो केन गदुफगी ngaiduna leirava थारक यालिवा चिनबा हैनदब मोंगदा चिंगलगा मोमोन नोगलई